Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Jadi di video kali ini saya dan teman-teman saya akan membahas materi mengenai flow map dari siklus penjualan. Sebelum kita masuk ke dalam materi pembahasan, izinkan saya dan teman-teman saya untuk memperkenalkan diri terlebih dahulu. Halo, nama saya Nanda Irfan Sugiarto dari Prodi S1 Akuntansi Fakultas Ekonomi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nora Ardela, Prodi S1 Akuntansi Universitas Pamulang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Cika Priliana Novayanti. Saya dari Prodi S1 Akuntansi. Terima kasih. Pengertian flow map. Flow map merupakan diagram alir yang menunjukkan arus dari dokumen, aliran data fisik, entitas-entitas sistem informasi, dan kegiatan operasi yang berhubungan dengan sistem informasi. Penggambaran flow map biasanya diawali dengan mengamati dokumen apa yang menjadi media data atau informasi. Selanjutnya, ditelusuri bagaimana dokumen tersebut terbentuk, kebagian atau entitas mana dokumen tersebut mengalir, perubahan apa yang terjadi pada dokumen tersebut, proses apa yang terjadi terhadap dokumen tersebut, dan seterusnya. Cara membuat flow map. Yang pertama, bagi diagram ke dalam kolom-kolom. Yang kedua, setiap kolom diberi nama entitas yang terlibat, seperti orang, bagian unit organisasi, perusahaan lain, atau pimpinan. Yang ketiga, diagram harus dibaca dari atas ke bawah dan dari kiri ke kanan. Yang keempat, setiap kolom terdapat siklus pengolahan data atau IPO, input, proses, output, bila kolom tersebut adalah entitas yang melakukan kegiatan. Yang kelima, ketika menyeberangi garis yang memisahkan antara satu kolom dengan kolom lain, gunakan simbol konektor. Yang keenam, cara mengakses file komputer adalah melalui simbol proses komputer. Yang ketujuh, prosedur kerja yang kejadiannya tidak bersamaan dapat digambarkan melalui flow map yang terpisah. Simbol flow map. Simbol-simbol flow map diantaranya ada dokumen, menunjukkan dokumen berupa dokumen input dan output pada proses manual dan proses berbasis komputer. Proses manual menunjukkan proses yang dilakukan secara manual. Penyimpanan magnetik menunjukkan media penyimpanan data atau informasi file pada proses berbasis komputer. File dapat disimpan pada hard disk, disket, CD, dan lain-lain. Arah alir dokumen menunjukkan arah aliran dokumen antar bagian yang terkait pada suatu sistem, bisa dari sistem keluar ataupun dari luar ke sistem, dan antar bagian di luar sistem. Penghubung menunjukkan alir dokumen yang terputus atau terpisah pada halaman alir dokumen yang sama. Proses komputer menunjukkan proses yang dilakukan secara komputerisasi. Pengarsipan menunjukkan simpanan data non-komputer atau informasi file pada proses manual. Dokumen dapat disimpan pada lemari, arsip, my file, dan lain-lain. Input keyboard menunjukkan input yang dimasukkan melalui keyboard. Penyimpanan manual menunjukkan media penyimpanan data atau informasi secara manual. Siklus penjualan. Siklus penjualan adalah urutan kegiatan sejak diterimanya pesanan dari pembeli, pengiriman barang, pembuatan faktur, dan pencatatan penjualan. Berikut adalah contoh dari siklus penjualan. Yang pertama, pembeli membawa barang-barang yang dibeli ke bagian kasir. Kedua, petugas kasir menghitung jumlah barang yang dibeli dan membuat bon penjualan sebagai bukti transaksi penjualan barang untuk pembeli setelah menyerahkan pembayaran. Ketiga, di akhir jam kerja, petugas kasir menghitung jumlah uang yang diterima dari seluruh transaksi penjualan barang dan membuat laporan penjualan. Keempat, salinan bon dan laporan penjualan diserahkan ke supervisor administrasi penjualan. Kelima, supervisor administrasi penjualan memeriksa apakah jumlah uang yang diterima sesuai dengan laporan penjualan dan bon penjualannya. Keenam, jika sudah selesai,
maka supervisor akan memberi paraf dan mengarsipkan laporan dan bond tersebut. Jika tidak sesuai, supervisor administrasi penjualan akan mengoreksinya sebelum memberi paraf dan mengarsipkannya. Dan terakhir, laporan penjualan diarsipkan oleh supervisor bagian administrasi penjualan. Next, kita akan langsung ke tutorial dalam pembuatan flow map dari siklus penjualan ini ya. Ayo. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win. I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path, if you want it bad. I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back. Yeah, cause I ain't never done, I'll be number one. Working hella hard until I get just what I want, yeah. Rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooter's gonna shoot and I'm gonna shoot until I won, yeah. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. Grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win, yeah. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah.
love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path. If you want it bad, I'm gonna show you where it's at. Yeah, how you can get it back. Yeah, cause I ain't never done. I'll be number one, working hella hard until I get just what I want. Yeah, rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I won. Yeah, always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah.